Peb lus Hmoob ib yam, tias yeej txawj lus Hmoob tib yam tab sis tej tug cas nws tham nkag kis, tej tug tham tsis nkag kis. Yeej vim nws txawj qhov tias yuav hais nkag kis dab tsi nkag kis os. Lub sij hawm twg lub sij hawm twg, nws tsis tias koj hais txhua txhua lub sij hawm yuav nkag kis, nws tsis yog. Txawj ntes lus thiab lub sij hawm, peb hais tias lub sij hawm thiab qhov situation peb tham na, vim tias yog hais lus tshoob no ces peb cov lus ces peb hais lus tshoob, yog hais txog kev ib sob qig no ces peb cov lus ces txawv no thiab. Ces yog tias peb hais phas xas laj los yog phas xas npob li peb hais no xwb no ces nws tsis relate, tiam sis mas yog thaum peb txhais los mus lawm no ces nws muaj meaning. Ces hais los mas peb hais raws sij hawm, yog tias lub sij hawm peb tso dag los peb kuj muaj peb cov lus tso dag, lub sij hawm peb hais tiag tiag los tus ntawd lub tsho xiav xiav na, tus ntawd yog phib laj, Hmoob Muas, Hmoob Muas, cov tub Hmoob Muas. Lus ua hauj lwm tom tej office lawv hais lawv thiab no ces yog peb paub ces lus li no ces peb hais rau lus make sense. Koj mus nrog leej twg los koj yeej paub ces kuv nrog tus no tham thiab kuv nrog tus no tham li no. Ces peb ua neej nyob ces ua tej swb kiag tus mus kawm na. Yog koj nyob nyob koj tsis tau tawm tuaj koj tsis hnov lus ces koj yeej hais tau lus ib yam mas tab sis